يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала йоах Къуръан чу: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. Дукха кераста наха дийзад, йоах Дала, ахьлул-китабех бола кераста наха дийзад, йоах Дала, шоай динах юхатоха бусалба нахага, йоах Дала, шоай динах юхадаккха дийзар царна, йоах Дала, шо иман чура арадаьха, шо кераста дар. حسدا من عند أنفسهم, шоай йолаш йола хьагӀ бахьан долаш. Бусалба нахага шоай йола хьагӀ бахьан долаш. من بعد ما تبين لهم الحق, шоашта бакъ хӀама хьагучадаьнначул тӀехьагӀа. فاعفوا واصفحوا, царна къинтӀера довла, واصفحوا, царца царна юха тӀаьнашта ма вутта аьнна, حتى يأتي الله بأمره, Даьла болх хьатӀабаллалца сатоха царна, аьнна, Дала аьлар царга, йоах. إن الله على كل شيء قدير, АллахӀ ше мел долча хӀаман тӀа низ кхоачаш ва шоана, аьнна. Цу тӀехьа долча аятагахь Дала йоах: وأقيموا الصلاة, ламаз оттаделаш, وآتوا الزكاة, закат дӀалелаш, وما تقدموا لأنفسكم من خير, оаш шоай дегӀа хьалхадаьккха дола дика, шоай ахират ден дӀакхача дезарг хулаш, оаш хьалхадаьккха шоай дегӀа оаш мел даь дика, йоах лакхаволча Дала, تجدوه عند الله, АллахӀа гарга карадоагӀаргда шоана из, йоах Дала. إن الله بما تعملون بصير, лакхаволча Дала оаш яь йола Ӏамал бӀаргагуш ва шоана, йоах. Ибн Касира йоах, رحمه الله: يحذر تعالى عباده المؤمنين, лакхаволча Дала иман дилла болаш бола ший лай Дала царга лорале аьнна, Дала аьннад царга, йоах. عن سلوك طريق الكفار من أهل الكتاب, ахьлул-китабах болаш бола кераста наьха наькъа тӀа царна тара хургбоацаш. ويعلمهم, Дала царга дӀахоам бу, بعداوتهم لهم, цу ахьлул-китабех болаш бола кераста наха цар долаш дола бусалба нахаца дола моастагӀал. في الباطن والظاهر, къайла цар долаш дола моастагӀал бусалба нахаца, гучахь дола моастагӀал. وما هم مشتملون عليه من الحسد للمؤمنين, цар иман диллача нахаца йолаш йола хьагӀ Дала белгалъю царна, йоах. مع علمهم, шоашта ховшшехь, بفضلهم وفضل نبيهم, шоаш гӀерташ бола иман дилла нах шоайла дикагӀа болга хул царна, царна вайта пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дикагӀа болга хул царна, ويأمر عباده المؤمنين بالصفح والعفو والاحتمال، أو الاحتمال, йоах. И лакхаволча Дала цу аятагахь цхьаькха, дий хьона, амар ду бусалба нахага сатохаш хила, царна къинтӀера довлаш хила, аьнна, Дала оал царга, йоах. حتى يأتي أمر الله من النصر والفتح, Даьла болх хьакхаччалца, АллахӀа шоашта гӀо деллалца, лакхаволча Дала шоай котдахалца. Цул тӀехьагӀа Дала ламаз оттаде аьнна, закат оттаде аьнна Дала амар ду царга, лакхаволча Дала цу хӀаман тӀехьа тӀа а бекъаш. Ибн Ӏаббаса йоах, Даьла раьза хилва цунна, Хьуяй ибн Ахтаби, Абу Ясир ибн Ахтаби яхаш ши жугти хиннав уж. Эггара къезагӀа, эггара шогагӀа бусалба наха духьал. Цу хана иман дилла бола цу Ӏарбашта, къаьстта Ӏарбех гӀерташ, цу Ӏарбашта духьал тӀом баьчарех ба уж. ТӀом бе аьлча, багеца царна духьал моастагӀал даьчарех ба уж. حسدا, шоай дегӀаца хьагӀ бахьан долаш. إذ خصهم الله برسوله صلى الله عليه وسلم. Лакхаволча Дала уж Ӏарбий хьакъоастабаь хиннаб, царна элча Мухьаммад вахийтарца царна. وكانا, ши саг вар хьона, йоах, جاهدين في رد الناس عن الإسلام ما استطاعا. Шоай низ дӀа ма кхоачча, ислам дина чура нах дӀаарабаха гӀерташ, ислам динах нах шекбаха гӀерташ къахьегар цар, йоах. Лакхаволча Дала цига доссадир хьона аят, йоах: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم عن دينكم, яхар аят, لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا аят, Дала цига десса аят да ер, йоах. Ахьлул-китабах бола кераста наха, царна, дий хьона, дийзар хьона, шо иман диллачул тӀехьагӀа шо кераста дезар, дийзар царна хьагӀ бахьан долаш аят. Цхьаболчар КаӀбул Ашраф, ибн аль-Ашраф вар из, йоах. Из ва из, йоах, букъа бусалба наха гӀертар из, йоах. Из КаӀбул ибн аль-Ашраф шаӀир хиннав из, поэт хиннав из. ТӀаккха даим ший метта шаьра хилара, пайхамара, عليه الصلاة والسلام, чӀоагӀа цунца цхьа во къамаьл деш, из во бегвоагӀаш, ший метта шаьра хилара, цо шиӀрашца царна духьал моастагӀал дора цо, йоах. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса йоах: أن رسولا أميا يخبرهم بما في أيديهم من الكتب والرسل والآيات، ثم يصدق بذلك كله مثل تصديقهم. Царна новкъаннар фуд йоах? Тхьовра Ӏарбашка массанена вовзаш вола Мухьаммад, Ӏалайхи ссалам, йоах, деша ховш воацаш, язде ховш воацаш, йоах, иштта хинна вола саг, цу жугтий хьатӀабийха, царга дӀаоалаш, цар Товрат чу мел дола хӀама дӀаоалаш, цар Инжил чу лош тӀера дӀаоалаш, церга Ӏилма дӀа а яхаш, цул тӀехьагӀа цар санна из хӀама юха подтверждать деш, пайхамар ва, из баккхалар подтверждать деш, шоашка хьаяьлча, ламага дац царна, дийза дац царна из. ТӀаккха из пайхамар гулга хайна царна, Даьла салам хилда цунна. ХӀана аьлча из пайхамар ца хилча, из Ӏилма цунга кхачаш йоацилга. Цул тӀехьагӀа из новкъа долаш, цунца хьагӀ йолаш, зависть йолаш бусалба нахаца царна, из бахьанца моастагӀал де духьал баьннаб уж пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха дӀахо цхьаькха аят да хьона, йоах. Ибн Ӏаббаса, ер, Ибн Касира йоах, рахьимахӀуллахӀ, ер Къуръан аят хьанна тара да аьлча, йоах, Дала Къуръан чу хьоахадаь долаш дола аята тара да ер, йоах. ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. Дала йоах бусалба нахага: шоана хазанне хозаргда хьона, йоах лакхвенна вола Дала, шул хьалха китаб доссадаь хинна болаш бола ахӀлул-китаба нахи, йоах Дала, цу нахагари, йоах Дала, Даьлаца царна ширк деш болаш бола нахагари дукха халахетараш хазанне шоана хозаргда, йоах Дала бусалба нахага. Цар дутаргдац шоана лакхвенна вола Дала. Шоана хозаргда хьона лакхвенна вола Дала, цар шоана халахетаргдола хӀама цар хьадувцаргда хьона лакхвенна вола Дала. ТӀаккха цхьаькха аятагахь Дала Къуръан чу мишта йоах: ولتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. Дала йоах: эггара чӀоагӀа иман дилла болаш болча наха духьал моастагӀал деш хьона кара боагӀаргба хьона лакхвенна вола Дала яхӀудаши жугтий, Даьлаца ширк даь бола нах, йоах лакхвенна вола Дала. Уж хургба хьона Дала, эггара чӀоагӀа иман диллача наха духьал моастагӀал цар дергда хьона, йоах Дала. ТӀаккха дӀахо лакхвенна вола Дала: فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. Царна къинтӀера вала, царна халахетарах сатоха. Царна юха духьал тӀаьнаш ма вута, АллахӀа болх хьабаллалца яхар, из аят лакхвенна вола Дала цунах насс дӀадаьккхар хьона из, йоах. Цу аята хьукам Дала дӀадаьккхад, хӀана, цу тӀехьа Дала дайта дола аятагахьа: فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم. Лакхвенна вола Дала цу мушрикинашта духьал тӀом беш, царна духьал дов делаш, миччахьа шоай тӀакхаьча моттиге яхаш дола аят Дала доссача, цу аято вокх аята хьукам дӀадаьккхар цо, йоах. Вай хьалха урока вай хьоадар из, цхьадола аят лакхвенна вола Дала хьукам дӀадоаккхаш да аьнна, цхьадола аят Дала ший реча аята хьалъэцаш, хьукам Дала дуташ да аьлар вай. Цхьадолаш дола Къуръан аят лакхвенна вола Дала Ӏодешаш, аят ший дут, амма бакъда лакхвенна вола Дала цун хьукам Дала дӀаайдда цун. ТӀаккха ер аят лакхвенна вола Дала Ӏодешаш дитад, укхун хьукам Дала дӀаайдаьд. Ӏаламнаха йоах, из дӀаайдаь хилар хьабелгалду хьона, йоах, цхьаькха цу ший аято: حتى يأتي الله بأمره, Даьла болх хьакхаччалца сатоха царна яхар дий, то Дала шоай пурам даллалца сабар де аьннад царна. Цул тӀехьагӀа бусалба нах Мадинате хьижрат даь дӀабахача тӀехьагӀа, лакхвенна вола Дала циггача ден бусалба наха шоашта тӀаотта, царна духьал тӀом бе Дала пурам даллалца тӀехьагӀа, тӀаккха ден царна садетташ хиннабац бусалба нах. Цул тӀехьагӀа лакхвенна вола Дала йоах: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, йоах. Ламаз оттаделаш, закат дӀалуш хилалаш, оаш шоай дегӀа мел даь долаш дола, шоай дегӀа оаш хьалхадаьккха дика хӀама, кхоана къематдийнахьа АллахӀагара карадоагӀаргда хьона из, яхар, йоах. Ибн Касира йоах: يحثهم تعالى, лакхвенна вола Дала уж адам сутаргда хьона, йоах цо. Шоашта пайда хургболаш долаш дола хӀама де аьнна, къематдийнахьа шоашта накъадаргдолаш дола хӀама де аьнна Дала амар ду хьона царга, йоах цо. Ламаз оттаде аьнна амар дар царна, закат дӀале аьнна амар дар царна, хӀана? حتى يمكن لهم الله النصر في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. ХӀана аьлча из ламаз царна оттадой, из закат царна дӀалой, тӀаккха мара царна лакхвенна волча Дала царна гӀо дергда царна. Дунен чу гӀо дезаш дий шоана, дунен чу паргӀато йий шоана, эц, АллахӀа ламаз оттаде аьннад царга, йоах, закат дӀале аьннад царга, йоах лакхвенна вола Дала. Из бахьан да хьона, АллахӀа гӀо хьона доагӀа бахьан да хьона из, аьлар цо, йоах. ويوم يقوم الأشهاد, иштта кхоана къематдийнахьа тешаш. Дунен чу Ӏа мел даь Ӏамалах хьона, Ӏа яь йола дика Ӏамал, Ӏа яь йола во Ӏамалах тешаш лакхвенна вола Дала къематдийнахьа Дала оттабергбола дийнахьа хьона накъадаргда хьона из, йоах. Дала Къуръан чу ма аллара, йоах: يوم, из къематди да хьона, йоах Дала, لا ينفع الظالمين معذرتهم. Зуламхой бехказло Дала къоабалъергйоацаш дола ди да из, йоах. Зуламхой бехказло царна пайдане хургйоацаш дола ди да из. ولهم اللعنة, царна наӀалт хургдола ди да из. ولهم سوء الدار, во фусам, дий хьона, Дала царна лургйола ди да хьона из, йоах, къематди. ТӀаккха цу тӀехьа доагӀаш долча аятагахь Дала йоах: وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. Жугташи цу насараши, христианаш, фу аьннад цар йоах. Цар аьннад, ялсмале вӀалла чугӀоргвац аьлар цар йоах, е яхӀуд хинна саг, е насара хинна саг мара. Ялсмале чугӀоргйола ши тоаба, яхӀудаш ба аьннад цар, насараш ба аьлар цар, лакха волча Дала. تلك أمانيهم, йоах Дала. Цар сатувсаш йола, цар мечташ я уж, лакха волча Дала. Уж цар мечташ я уж, лакха волча Дала. Пайхамарга йоах Дала: قل, Ӏа ала царга, йоах лакха волча Дала: هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Нагахьа санна оаш яхар бакъ дале, яхӀуд хинна саг, е дий насара хинна ма саг ма ялсмале чугӀоргвеце, хьада ала, йоах Дала, далил. Бух Ӏобилла ала, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. Ӏобилла бух бац цар яхар да из, йоах Ӏаламнаха. ХӀана, кхыча аятагахь цар фу аьннад: نحن أبناء الله وأحباؤه. Тхо Даьла дезал да, тхо АллахӀа дукха дезаш да, аьннад цар. Из аьлча лакха волча Дала цига аьннад царга. Дала элчанга цига аьннад: Ӏа ала царга, йоах Дала, нагахьа санна шо Даьла дезалхой дале, шо АллахӀа дукха дезаш дале, йоах, оаш къа дича, дий хьона, Дала Ӏазап хьалу шоана тӀаккха, йоах. ХӀана аьлча дуккха сага Ӏазап мишта лу? Дала дезалхочоа Ӏазап луц. ФуннагӀа цо хьадича а. ТӀаккха хӀана тел шоана Ӏазап, йоах? Шо Даьла дезал дале, шо АллахӀа дукха дезаш дале, Дала царга, йоах Дала. Укх аятагахь лакха волча Дала пайхамарга йоах, Даьла салам хилда цунна: бух хьаба, йоах Дала, нагахьа санна оаш яхе, тхо, дий хьона, ялсмале тхо мара гӀоргдац оаш яхе. Дала йоах: بلى, бакъда хьона, йоах Дала, من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه. Бокъонца иман дилла, йоах Дала, Даьла юхь луш иман дилла саг, йоах лакха волча Дала, Ӏамал хоза яь саг, йоах Дала, فله أجره عند ربه. Цунна йоал АллахӀага хьона, йоах Дала. ولا خوف عليهم, йоах Дала. Царна тӀехьа кхерам хургбац хьона, йоах Дала, царга хьежаш дола ахарат денгахь. Уж къематденгахь кхерам хургбац царна, йоах лакха волча Дала. ولا هم يحزنون, уж гӀайгӀане хургбац, йоах Дала, дӀакхелхача хана. Юхе дус дола дуне гӀайгӀане боацаш, хьежаш дола ахарат денгахь шоай тӀехьа кхерам боацаш, уж дӀакхалхаргба хьона, лакха волча Дала, йоах. ТӀаккха цу тӀехьа лакха волча Дала аятагахь йоах: وقالت اليهود, тӀаккха яхӀудаш аьлар, йоах Дала: ليست النصارى على شيء. ЯхӀудаш, жугташ аьннад, насараш цхьаккха хӀаман тӀехьа бац аьннад цар. Насараш леладеш дола дин дин дац аьннад цар, цхьаккха дин тӀехьа бац аьннад цар. ТӀаккха وقالت النصارى, тӀаккха насараш аьлар, йоах тӀаккха: ليست اليهود على شيء. ЯхӀудаш, жугтий цхьаккха дин тӀехьа бац аьннад цар, юха аьлар, йоах. ХӀана аьлча шун дар дин дац аьннад цар. Шун дар дин дац аьнна духьал баьлар уж, йоах. وهم يتلون الكتاب, йоах. Уж шиъ уж, йоах Дала, китаб Ӏа ма деший цар, йоах Дала. Китаб Ӏа деший цар, йоах Дала. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم, йоах. Иштта Ӏилма доацаш болаш бола наха а аьлар хьона, йоах Дала, из мо дош. فالله يحكم, Дала хьукам дергда хьона, кхелларгья хьона царна юкъе, йоах Дала, يوم القيامة, къематдийнахьа, فيما كانوا فيه يختلفون, уж башха баьнна долаш дола хӀамагахь, йоах Дала. ТӀаккха цу хьакъехьа лаьца Ибн Касира йоах, رحمه الله. ХӀанз цу аятагахь лаьца долаш дола хӀама гуш моттиг я, йоах цо. Пайхамар волча, عليه الصلاة والسلام, Наджранера насараш баьхкар, йоах, хьа. Наджран яха моттигера насараш баьхкар, элча волча, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха уж хьабаьхкачул тӀехьагӀа, цар уж хьабаьхка ба аьнна, яхӀудера цар ахьбараш баьхкар. ЯхӀудий цар дийша нах баьхкаб, жугтий Ӏилма дола Ӏаламнах баьхкаб, насарай Ӏилма дола Ӏаламнах баьхкаб. Уж хьабаьхкачул тӀехьагӀа, йоах: فتنازعوا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элча юкъе латташ, шоай вӀаший къовсабелар уж, йоах. ТӀаккха цу юкъе РафиӀ ибн Хьураймалат яхачо аьлар, йоах: ما أنتم على شيء وكفر بعيسى وبالإنجيل. ЯхӀудий саг хиннав ер. Укх яхӀудийчо аьлар, йоах, насарашка: цхьаккха дин тӀехьа дац шо, аьлар, шун дар дин дац, аьлар цо, йоах. Из дин дац аьнна цо аларах, Ӏийса пайхамарца куфр даьд цо. Цу Ӏийса пайхамара десса Инжилаца куфр даьд цо. Значит, шун Инжил Инжил дац, йоах цо. Шун пайхамар пайхамар вац, йоах цо. На, куфр да из. Из цо шийга хьааьлча, йоах цо. Тха насара хьавена вола саго аьлар, йоах, жугташка юкъе аьлар, йоах цо. Цхьан хӀаман тӀехьа шо а дац аьнна, аьлар цо, йоах. Цо Муса пайхамар, عليه السلام, цунца куфр дир цар, Муса пайхамара доссадаь Товрата духьал из куфр дир цар, йоах. ТӀаккха хьажал, лакха вола Дала мишта оттадаьд хӀанз шарӀ. Муса пайхамар, عليه السلام, цун Товрат чу Дала хоам баьб, цунна тӀехьа воагӀаргвола Ӏийса пайхамар Дала белгалваьв. Дала чӀоагӀо ийцад царгара, из Ӏийса пайхамар хьагучаваьлча, из бакъвергва аьнна, цунна тӀехьа дарза да аьнна, Царга чӀоагӀо ийцай. ТӀаккха из чӀоагӀо царна куфр даьд цо жугташа. ХӀана аьлча насараш вайта Ӏийса пайхамар цар къоабалваь вац. Цун Инжил къоабалдаь дац. Цунца куфр дар цар, йоах. Цул тӀехьа агӀа шоай къоабал ца бича, о насара бола наха жугташта дийна: шо а дац дина тӀехьа, шун дар дина дац, аьннад цар, йоах. ХӀана аьлча цу Инжил чу Дала хьоахадаьд, Муса пайхамар хьоахаваьв, цун десса Товрат хьоахадаьд. ТӀаккха цар Муса пайхамар юхатоха веза цар, Товрат юхатоха деза цар. Юхатехад, цунца куфр дир цар, йоах. ТӀаккха из бахьанца Дала йоах: «وهم يتلون الكتاب», йоах Дала. Китаб Ӏо ма дешаш цар, йоах Дала, Инжил Ӏо ма дешаш цар, йоах, Товрат Ӏо ма дешаш цар, йоах Дала. ТӀаккха вай шариӀато вайга хоам баьб. Муса пайхамар хьоахаваьв вайга, Ӏалайхи ссалам, Ӏийса пайхамар хьоахаваьв вайга, Ӏалайхи ссалам. Цар десса долаш дола китабаш хьоахадаьд вайга Дала. Тахан иман дилла ва со яхаш вола бусалба саго Дала мел байтача пайхамарех цхьа пайхамар цо юхатехача, е дий хьона цхьа жай цо юхатехаре къоабал ца деш, цо куфр ду. Из бахьанца Элчан уммато къоабалбаьб. Берригаш пайхамараш къоабалбаьб. Цар мел десса китабаш Даьлагара долга къоабалдаьд. ТӀаккха цул тӀехьа йоах Ибн Касира, رحمه الله: «هؤلاء أهل الكتاب الذين كانوا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم». Ва уж Элча заман чухь баьха хинна болаш бола, ахӀлул китаба болаш бола нах ба хьона уж, хӀанз цу аятагахь цо бийцар уж, йоах цо. Цу хана хиннаш бола, цига баьха ахӀлул китаба нах ба уж, йоах цо. Элча юхе волча хьавена, пайхамара духьал цар, Даьла салам хилда цунна, цар къийсан даьр. ТӀаккха цу хьалха доагӀаш долча аятагахь Дала хьоахадаь хиннар. Боккъонца, дий хьона, АллахӀа духьа юхь лувш, Даьла духьа иман дилла саг, цун Ӏамал хоза хинна яле, цун йоал АллахӀага, цунна тӀехьа кхерам хургбац, цунна тӀехьа гӀийгӀа хургьяц яхаш дола аятагахь тафсир деча моттиге цар йоах. «فإن للعمل», йоах цо, Ибн Касира, رحمه الله. Хоза Ӏамал яхар фу я аьлча, аятагахь Дала ювцаш хоза Ӏамал малагӀа я? Из я хьона, йоах цо, «فإن للعمل المتقبل», йоах цо, Дала хьогара къоабалъяь хьаэцаш йола Ӏамал, Дала шин, дий хьона, услови тӀехьа йийгӀай хьона из, йоах. Царех я хьона хьалхара услови малагӀа я? Из Ӏа еш йола Ӏамал Даьла духьа хиларе, АллахӀ цаӀ лувш Ӏа Ӏамал яр да хьона из, йоах. Даьлаца новкъа хьа ца тохаш, йоах цо. ШоллагӀдар, Ӏа еш йола Ӏамал нийса хилар да хьона, йоах. ЦӀена хилар цаӀ да Ӏамала, нийса хилар шоллагӀдар да. Из нийса хилац хьона, йоах цо, «إلا أن يكون موافقا للشريعة», шариӀата из тоам беш еце нагахьа санна. То есть Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьахьекхаш беце нагахьа санна из еце, йоах цо. Из бахьанца аьннад, йоах, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: «من عمل عملا», саго Ӏамал яьй, «ليس عليه أمرنا». Цо яь Ӏамал тӀехьа дац цо вай дин. То вай дино хьеха Ӏамал яц из, йоах. Вай дин чу хинна яц Ӏамал, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Элчано хьахьекха яц из, Ӏамал хинна яле, йоах цо, «فهو رد», юхатеха Ӏамал я из, йоах. Къоабалдергдола Ӏамал яц из, йоах цо пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «فعمل الرهبان ومن شابههم وإن فرض أنهم مخلصون فيه لله», йоах цо. Масала, рухӀбанаш, йоах. РухӀбанаш насарех бале а, е, дий хьона, яхӀудех бале а, цар Ӏаламнах ба уж, цар дӀа агӀар жугтий ер синагоге чу бараш а, насарай дӀа ер церкаш болаш бола, цар хьалхашка бола, цар рахӀибаш, цар нах ба уж. Цар нагахьа санна бокъонца цар Даьла духьа лувш, йоах. Бокъонца цхьа АллахӀ духьа везаш, йоах. Цар хьаяь Ӏамал, йоах цо, Дала къоабалъеш яц цар из, йоах. ХӀана? Элча Мухьаммада хьийхаш беце цар из йоацандаь, Даьла салам хилда цунна. ХӀана аьлча лакха волча Дала из Элча белгача Ӏалама из вайтандаь. «وفيهم وأمثالهم قال الله», лакха волча Дала цу мо наха, то есть Даьла духьа цӀена Ӏамал яьле а, Элчанца царна из Ӏамал тоам беш хиннеце, цу мо наьха хьакъагахьа Дала доссадаь аяташ да, йоах. Царех да, йоах, Дала йоах Къуръан чу: «وقدمنا إلى ما عملوا من عمل», йоах Дала. Кхоана къематди хьадийцача лакха волча Дала йоах: Ӏамал яь саг, йоах Дала, ший Ӏамал мича яь, ший Ӏамал тӀехьа ваха дӀатӀавугаргва из, лакха волча Дала. «فجعلناه هباء منثورا». Цо хьаяь Ӏамал, йоах Дала, дом хинна дӀайоаккхаргья из, йоах Дала. Из цунна пайда хиннеце. Хьа Даьла духьа хинна яле а, АллахӀа дӀайоаккхаргья хьа из, пайхамара хьа из тоам беш хиннеце, Даьла салам хилда цунна. Элчано яьча беса Ӏамал Ӏа яь яле, нагахьа санна Даьла юхь лувш Ӏа яь еце, тӀаккха лакха волча Дала дӀайоаккхаргья хьа из, йоах цо. Цхьаькха аятагахь Дала Къуръан чу фу йоах? «والذين كفروا», йоах. Кераста хинна нах, йоах Дала. «أعمالهم», цар Ӏамалаш, йоах Дала, «كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا». Цар Ӏамалаш хьанна тара, йоах лакха волча Дала, беттара бокъонца хьогвенна саг, йоах. Из хьогвенна саг дӀайхача дийнахьа дӀа-хьа цхьа гаьна хий хеташ хул сага. Из хий да мотташ цу моттиге из тӀавахача, хий мича хул цига чу. Из мо мехка йоах ший Ӏамалах хӀама пайда эцаргбац лакхвенна вола Дала, кераста нах шоаш хьежача Ӏамалах. ТӀаккха цхьаькха аятагахь Дала йоах Къуръан чу: «وجوه يومئذ خاشعة». Цу къематдийнахьа цхьайола юхьамаш, йоах Дала, кхераш хургья, йоах лакхвенна вола Дала. «عاملة ناصبة», йоах Дала. Тоам беш Ӏамал я, йоах Дала. Тоам беш Ӏамал хургья цар, йоах. «تصلى نارا حامية». ЙӀайха жугӀур тӀа, дий хьона, цӀи кхоачаргья царна, йоах Дала. «تسقى من عين آنية». Цигачара шоай жугӀур тӀа болаш наьха кхача а, из хӀама молаш. ЖугӀур тӀа болаш наьха сел яле, из а молаш. Е Ӏамал тоам болаш я, йоах, амма бакъда хьакхоачаш жугӀур цӀи мара яц, йоах. Из аьлча Ибн Касира йоах, иман диллача наьха амир волча Ӏумарагара денад, йоах. Ӏумара аьлар цо, йоах: «أنه تأولها في الرهبان». ДӀа насара, яхӀудаш, цар, дий хьона, рухбанаш ба, цар Ӏаламнах ба уж, аьлар цо, йоах. Шоай Ӏаьла дуне дита, еррига Ӏамал, дуне чам бита, бокъонца аскеташ хинна, Даьла духьа, дий хьона, тхоай Ӏамал дохк тхоай дӀа а баха, амма бакъда тувбан дӀабаха хилара. Цар хьаяь Ӏамал гуча хьажа дика хетий, амма бакъда Элчан царна цар тара йоацандаь, Даьла салам хилда цунна, Дала Ӏамал къоабал ца еш, бита болаш бола нах ба уж, йоах. Цхьаькхаш ба хьона, йоах. Сага нагахьа санна Ӏамал Элчано яьча беса хиннай, Даьла салам хилда цунна. Амма бакъда цхьа дакъа, дий хьона, Даьла духьа долаш, цхьа дакъа, дий хьона, наха моттийта долаш даьд цо. Уж мунафикъ бола наьха Ӏамал я из. Моттийта Ӏамал я из. Саго моттийта Ӏамал еча ширка дакъа да из. ХӀана, АллахӀа еза Ӏамал, АллахӀа хьалхашка цо, цхьаькха цхьа саг раьза ве аьле, цо из хьатохад цу сага царна, масала. Дала йоах Къуръан чу: «إن المنافقين», Дала йоах, боккъала мунафикъ бола нах, йоах лакхвенна вола Дала. «يخادعون الله», Даьла Ӏехаве гӀерт уж, йоах Дала, «وهو خادعهم». Цу Далла Ӏехабу хьона уж, йоах Дала. Цар хьадеш дола Ӏамал Дала юха бекхам бу цар Ӏамал царна Дала. «وإذا قاموا إلى الصلاة», йоах, уж ламаза эттача, йоах Дала, «قاموا كسالى». Ламаза отт хьона уж, йоах Дала, мекъа болаш. «يراءون الناس», наха моттийта аьле. «ولا يذكرون الله إلا قليلا». Цар Даьла ма хьехавац, йоах Дала, кӀезига мара. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: «فويل للمصلين», йоах Дала. Докъалхо кхаьчар, йоах Дала, ламазе хинна болча наха. «الذين», уж бар уж, йоах Дала, «هم عن صلاتهم ساهون», шоай ламаз, дий хьона, де дезаш беса ца деш, ламаз тасса леладаь нах бар уж, йоах Дала. «الذين هم يراءون», уж бар хьона, йоах Дала, наха рияъан Ӏамал ю цар, йоах Дала. «ويمنعون الماعون», кӀезига долаш дола хӀама наха дийхача, наха из хӀама ца луш, нах юхабетташ бар хьона уж, лакхвенна вола Дала. Цхьаькха аятагахь Дала йоах Къуръан чу: «فمن كان يرجو لقاء ربه», йоах. Даьлаца вӀашагӀкхетар дийза саг, йоах Дала. «فليعمل عملا صالحا». Пайда болаш, наькъа цӀена Ӏамал йолда цо, йоах Дала. «ولا يشرك بعبادة ربه أحدا», ший АллахӀа де дезаш долча Ӏибадатах, цхьан Ӏибадатагахьа Даьлаца новкъост ма тохалда цо, лакхвенна вола Дала. ТӀаккха цу лакхвенна вола Дала, цу яхӀудаш, насараш хӀаман цхьаккха дина тӀехьа бац, е насараш, дий хьона, яхӀудаш дина тӀехьа бац аьнна, цар вӀаший куфр даьчул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа лакхвенна вола Дала жай Ӏодешаш да цар из, йоах Дала. Иштта цар санна, аьлар хьона, йоах Дала, хӀама ца ховш нах, аьлар цар, йоах. ХӀанз цу яхӀудаши насараши шоайла аьннача беса, цхьаккха Ӏилма доацаш нах, аьлар хьона, йоах Дала. Уж малаш ба уж Ӏилма доацаш бола нах, аьлар, цхьабола Ӏаламнах, йоах, уж иман дилла хинна боаца Ӏарбий ба уж, йоах. Цу насараши яхӀудаши шоайла оалаш дола дош хьахеза, цар аьлар, йоах, Мухьаммад цхьаккха дина тӀехьа вац аьнна. Мухьаммад дина тӀехьа вац, цун дар дин дац аьнна, цар аьлар хьона, йоах. Цхьаболчар, йоах, из аят, дий хьона, цу чулоацар кераста хинна бола Ӏарбий ба, йоах. Иштта, дий хьона, цу насарех хинна болаш бола нах ба, йоах. Берригаш, дий хьона, чулоацаш да из, йоах цо. Ший Ӏилма доацаш, дин отрицать мел даь волаш вола саг, цу чу чулоацаш да хьона из, йоах цо. Лакхвенна вола Дала Къуръан чу аят чакхдоалача моттиге Дала фу йоах: «فالله يحكم بينهم», Дала царна юкъе кхел ергья, йоах, къематдийнахьа. Кхел ергья царна лакхвенна вола Дала, йоах, къематдийнахьа, «فيما كانوا فيه يختلفون», уж шоайла вӀаший башбаьнна долаш долча хӀамах, йоах. ТӀаккха кхыча аятагахь лакхвенна вола Дала йоах Къуръан чу: «إن الذين آمنوا», йоах. Боккъала иман дилла нах, йоах Дала. «والذين هادوا», яхӀудаш хинна нах, йоах Дала. «والصابئين», сабиинаш, йоах лакхвенна вола Дала. «والنصارى», насараш, йоах лакхвенна вола Дала. «والمجوس», мажусаш, йоах Дала. «والذين أشركوا», Даьлаца ширк даьраш, йоах Дала. Иззал тоабаш Дала хьоахайоах, иман дилла нах хьоахабу, яхӀудаш хьоахабу, сабиинаш хьоахабу. Вай хьалха белгалдаьд, сабиинаш малаш ба, хьанна дагабоах, сабиинаш малаш ба. Сабиинаш цхьаболчар насарас хьаяьнна цхьа тоаба я из аьннад. Цхьаболчар малейкашта Ӏибадат деш йола тоаба я из аьннад. Цхьаболчар цхьаккха пайхамар къоабал ца веш, лакха волча Дала хьакхелла шоай естество тӀа биса-биса, цхьаккха шариӀат доацаш, цхьаккха дин доацаш юхе ийса тоаба я из аьнна хьона я из. Тайп-тайпара къамаьлаш даьд цо сабиинашта. ТӀаккха насараш йоах лакха волча Дала. والمجوس, мажус. Мажус малаш ба? Ба, цӀера Ӏибадаш ба нах баш. Уж мажусаш йоах лакха волча Дала. والذين أشركوا, Даьлаца царна новкъост витараш. إن الله, боккъала цу АллахӀо йоах, يفصل بينهم يوم القيامة. Царна къематдийнахьа лакха волча Дала, царна юкъе кхел ергья хьона лакха волча Дала. إن الله على كل شيء شهيد. Ше мел долаш долча хӀаман теш вар АллахӀ ва хьона йоах Дала. Цхьаькха аятагахь Дала йоах Къуръан чу: قل, Ӏа ала царга йоах Дала, يجمع بيننا ربنا. Кхоана къематдийнахьа лакха волча Дала вай дӀавӀашагӀтохаргда, ثم يفتح بيننا بالحق. Лакха волча Дала вайна юкъе дий хьона бакъ хӀамаца Дала кхел а ергья, وهو الفتاح العليم. Ха а ховш, нийса кхел яр из лакха волча Даьла ва аьнна, Дала царга йоах лакха волча Дала пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله, хьадоагӀача дарсагӀа дӀахо дола аяташ тафсир дергда вай. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.